Пӗтӗм Раҫҫейри ӳкерӳ диктанчӗ. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен президент гранчӗ пулӑшнипе ятарлӑ конкурс ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнакансен регионсен йышӗнче пирӗн республика та пур. Ӑмӑртӑва Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнчи ҫамрӑк ӳнерҫӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫуллахи халӑх уявӗ, хӑй ӗҫӗнчи чи ӑсти, атте-анне килӗнче пӗтӗмпе виҫӗ тема. Вӗсем ӳкерӳ диктанчӗ пуҫланиччен 15 минут юлсан ҫеҫ паллӑ пулнӑ пулин те ачасем шикленсе ӳкмен. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗнче пӗлӳ илекен 50 ытла ача хӑй пултарулӑхне тӳрех тӗрӗслеме шутланӑ. Вӗсенчен пӗри 14 ҫулхи Анна Патеева. Ӳнер шкулӗнче вӑл саккӑрмӗш ҫул вӗренет. Я люблю историю, историю своего рода. Эпӗ йӑх-тымарне тӗпчеме юрататӑп. Атте-анне килӗнче тема пулассине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗрех мӗн ӳкересси куҫ умне тухса тӑчӗ. Пӗчӗк хӗрача ҫемье сӑнӳкерчӗкне тӗпчет пек. Ҫакна хут ҫине кӑтартма тӑрӑшрӑм та. Ӗҫсене пурнӑҫлама 3 сехет параҫҫӗ. Ӳкерчӗксене 8 сехет хушшинче Мускава ярса памалла. Чи лайӑххисене унта суйласа илӗҫ те. Кунашкал конкурс вара халиччен пулман. Ҫамрӑк пултаруллӑ ӳнерҫӗсене тупса палӑртас тӗллевпе педагог-художниксен пӗрлешӗвӗ ирттерме шутланӑ ӑна. Ачасем конкурса хутшӑнса мала тухсан кашни халӑх художник сборнике илемлетме хутшӑнас шанчӑк пур. Ӳнер кӗнекине 30 000 экземпляр тиражпа пичетлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.